Sumamente, sumamente preokupá, netamente pa e motibu ei mes tambe nos mes a voer op e tema aki riba nos agenda di diskushon ku nos sindikatonan, pasobra nos ta kere ku e problema ta unu ku nos mester karga huntu, anto tambe pa nos traha huntu pa yega na solushon na bienestar di enseñansa pero tambe na bienestar di nos personal. Manera nos tur sa, e sistema di VNV-stelsel kual ta duna supsidio na skolnan ta basá riba kantidat di alumno. Si kantidat di alumno baha, ta nifiká ku bo tin ménos supsidio pa e skol, ta nifiká tambe ku tin ménos ora pa e dosente. Manera nos tur sa, ya kaba pa un tempu kaba e muchanan ta birando ménos, no solamente pasobra famianan ta bira mas chikitu, pero tambe pasobra hopi hende a bandoná e pais. Dor di nos ekonómische malèze, e situashon finansiero di Kòrsou ta pone ku hopi hende a bai buska trabou pafó di pais i ya naturalmente bo ta bai ku bo yunan tambe si bo ta bai. Dus hopi skol a haña nan den e problema aki ku e muchanan a bira ménos anto di ku nos tambe tin ménos ora ku nos por ofresé nos dosentenan.